Nawa sa'atuna wa ta'ala iku indahu ana ing sandinge wa ta'ala ilmu saat itu ilmu tentang kiamat. Ya dadi ora usah direncana ngono husnudzon bae pangeran. Ana indadzoni abdi. Lah iki direncana ngono kok dipraktekno pangeran ngono. Mulane yakin wis pokoke gampang. Ya yakin tapi yo dimodali ikhlas iku paling gampang. Ngamal sing ikhlas ora usah pamer ora usah. Tapi ora usah pamer ora kok terus dirohno wong ya dirohno wong ben dadi syariat nak lomo iku apik. Intubtus sadaqati fa ni'man apa. Dadi ikhlaslah sedekah kadang diketokno ben dadi hukum masal. Nak wong penting sedekah kok terus ikhlas. Nak sedekah ora ana wong roh. Ora ana wong roh berarti ora ana ajaran. Ora ana ajaran malah kacau agama dadi runtuh. Sesuai aku ngalim tapi ora tak ketokno, ora ana wong mulang. Jebule anjen ora ana sing diketokno. Ketokno apane? Inna wa ta'ala iku indauna sandinga wa ta'ala ilmu saat itu ilmu tentang kiamat. Mata takum kapan terjadi apa kiamat? Ka mata takumu wa yunzilu. Kira kita napa wa yunzilu. Kira kita napa inna wa inda ilmu saat wa yunas sidul khoyat. Nabi nak mriki wa yunzilu bitakfifi napa? Wa yunzilu wa tasdidilan tasdid wa yunas zilu. Dadi kira ana sing wa yunzilul khoyat, ana sing napa wa yunazilul khoyat. Alwe saeng udan. Di waktin ana ing siji wektu ya alamu kang pirsa sapa wa ing wektu wa ya alamulan pirsa sapa wa ta'ala ma ing apa wae fil arham ka ing dalam rahim adzakaru ana te kulana amsa ta wedo dadi Allah ku dat sing pirsa lanang ta wedo soal saiki teknologi roh iku wis gedhe wis 6 wulan akeh tunggale ketika sperma jadi sperma itu kan sudah di rahim zaman lagi hamil 2 jam 3 jam ngerti gak dokter lanang wedo terus saiki dibantah tapi sekarang ilmu medis USG ngerti nak lanang wedok wis 6 wulan. Pangeran dawuh wa ya'lamu ma fil arham yang di rahim. Jadi Allah meskipun sperma baru 2 menit 2 detik kalau itu calon manusia Allah wis pirsa lanang wedok. Lah nek wong saiki ngertine kan terlambat melepuk. Wala ya'lamu lan ora ngerti wahidan ing salah siji menas salah sati sing telu sapa wa ta'ala liyane Allah taala. Mergo mas sing tenggene rahim niku ngeten nggih kula warai nggih. Allah nak ngendikan iku imani wae. Nak ana kelompok ketiga, iku yakini gaweane manusa. Misale ngeten kula terangno nggih. Kan tengene Quran apa walaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqadz dzakara wal unsa. Demi zat sing gawe lanang mbek wedok. Berarti ya manusa nak ra lanang ya wedok. Kemudian ada fakta di mana manusia itu mengistilahkan kelompok ketiga disebut khunsa, bobo burus. Paham ya? Itu yang menurut Allah kalau gak lelaki ya perempuan. Kula baleni malih iki. Ben sampean kulino ngalim. Nah ora ibu-ibu ngalim, ini penting ibu-ibu Mas. Seniru wong alim kan ya koyo kula baleni malih iki. Kalau Allah bikin kategori itu imani saja. Karena kategori ketiga atau yang di luar yang dikatakan Allah itu gaweane manusia. Misalnya Allah ngendikan wa ma khalaqadz dzakara wal unsa, demi zat yang menciptakan lelaki dan perempuan. Ya sudah, manusia itu kalau enggak lelaki ya. Kemudian ada satu fakta yang kita sebut, bukan hakikat, yang kita sebut, yang kita omongkan, yang kita katakan bahwa itu bernama khunsa, wong wandu. Itu kita yang mengatakan, tapi di mata Allah, Allah tahu betul kalau itu hakikatnya lelaki atau perempuan. Coba misalnya ada orang lelaki terus kemudian bergaya-gaya perempuan. Allah tahu betul kalau orang ini nggak bisa hamil. Andai kan dia menjimak perempuan mungkin jadi anak. Karena hakikat dia benar-benar lelaki. Cuma kita karena keterbatasan kita, karena dia bergaya feminin terus kita darani wandu. Tapi di mata hakikatnya tetap dia kalau nggak lelaki perempuan. Itu satu. Itu yang hakikat. Lalu kita butuh hukum fikih. Kita butuh hukum fikih. Kalau ada orang yang bernama wandu atau khunsa, sholatnya gimana? Kawinnya gimana? Kita putuskan lelaki atau kita putuskan perempuan? Kalau kita putuskan perempuan, sholatnya pakai mukena. Kalau kita putuskan lelaki, cukup mabena surah war rubah. Nah, itu pula yang menjadi pertanyaan Muawiyah. Muawiyah dulu itu musuhnya Sayyidina Ali perang. Bareng ditakoki wong ra iso, khunsa itu nak sholat sepundi? Akhirnya Quran surat Sayyidina Ali. Yo pas musuhan nih. Sayyidina Ali ya pinter, pidato. Muawiyah itu musuhku, tapi nak masalah ilmu takok aku. Diumumno nek khutbah. Karena ini ilmu harus terbuka jadi Sayyidina Ali, harus diakses secara terbuka karena enggak boleh kitmanul ilm. Terus Sayyidina Ali ngukumi hukima min haitsu yabul masyhur. Nah kalau balik hukima min haitsu yabul. Jika dia kencing di alat
penisnya maka jelas lelaki. Tapi kalau dia kencing misalnya dengan vagina berarti perempuan. Karena ini kita butuh fikihnya, secepatnya harus kita putuskan. Karena misalnya dia sholat pakai gaya lelaki atau perempuan, itu hukima min haitsu yabul. Makanya tetap ya soal kita mengatakan Gus ning donya iku ana khunsa, pembagian Quran gak lengkap, rangkap dasem ya kuwi sing keliru. Jadi sesuatu itu sering ada karena kita katakan hakikatnya dunia kalau nggak lelaki ya perempuan. Lalu ada fakta yang kita katakan itu khunsa. Mulane ning gone tafsir Jalalan sampean delok ning wa ma khalaqat dzakar wal unsa, terus beliau ngendikan gini. Wal khunsa iku dzakarun au unsa indawa. Khunsa itu hakikatnya kalau nggak lelaki ya perempuan. Karena Allah tidak ngakui ada kategori ketiga. Makanya kita cepatnya memberi hukum tadi. Tapi kalau kita diskusi ngarang fikih terus ono bakasan, khunsa iku piye, hukume piye? Hukume gampang. Kalau alat kelaminnya yang aktif ketika kencing, yaitu yang menjadi hukum. Kalau yang aktif penisnya ya berarti dia sholatnya ala rijal. Kalau yang aktif farjinya ya berarti alan nisa. Ya sudah begitu. Berarti ada enggak hukum khunsa? Enggak ada. Tapi secara fakta orang seperti ini kita sebut khunsa. Paham ya? Podo Allah ngendikan, sing tahu apa yang ada di rahim itu hanya Allah. Soal wong roh lanang itu nyongkone ngerti, tapi ngertine dekne iku kan ora mafil arham, belum ma. Ma itu apa saja? Dia kan paling ngerti lanang wedok itu. Lah ya lanang wedok itu ada tafsir. Kalau bolak-balik matur, Allah mau ngendikan wa ya'lamu ma fil arham. Allah saja yang tahu apa saja atau apa-apa yang terkait rahim. Apa rahim ini baik untuk anaknya enggak, rahim ini subur enggak untuk anaknya, zat asamnya cukup enggak, itu ma apa saja. Kemudian mufassir mengatakan ma itu lelaki atau itu yang ngomong mufassir, bukan yang ngendikan Allah. Paham ya? Lah mufassir yang mengatakan lanang tahu itu terbantah untuk periode 6 bulan oleh USG. Lalu balik-balik teng dawuh Mbah Zubair wau. Tafsir itu kadang membatasi wong ma kok dibatasi mau lanang tah wedok, padahal ma itu mubham apa saja. Lah sepinter-pinternya dokter kan paling tahu apa toh, tahu apa saja atau tahu sebagian apa itu sebagian. Paham sih kalau mas mulane ngaji paling gak iso ibu-ibu paham lah, paham lah sih ibu-ibu paham lah, nek ngaji wis ora roh. Ya kalau balik ini malih ojo geman tentang pembagiannya Allah. Mulanya Dawe Sidina Ali yo hakikate ora ana khunsa, nek ara zakar yo unsa. Mergo Allah mau dawuh wa ma khalaqaz zakara wal unsa. Nah saiki khunsa secepatnya kita putuskan. Kalau yang aktif penis ya sudah sholatnya ala rijal. Kalau dia kawin ya pasangkan dengan perempuan karena dia berstatus rajul misalnya dan seterusnya.